Kevar. Na pegen penvidig e ve ar brezonek e vez techet da blakan framou ar gallek drevoaz pe drezi an aoudegez. Ar oueziustre eo an douare ma komzon meus an dazon. Komzare an meus se? Non. E mamm o vont da gomz se. Daou live zo d'an dazon e brezonek. Un dazon gwir, pur, hag un dazon al tostor a an vi mamman bremman ez goude. Tra eo a c'hentan distak mat diouz ar bremman ma komzer, ez eus ul liam tostor, kentiz ekor, etre e gile hag ar bremman. Neuze, mar lavaran e maon o vont da labour, et isklerian e rin an ober a ben nebeut, dizale. Control, mar lavaran mon a rin da labour e c'hanvalo an ober bezan pellor en amzer. Se zo mat, az kler, met daoust a reiz eo ur frazen evel mon a ran da labour evit deskrivan un ober en dazont. Siwaz, ur gallekadur zo eus e velep frazen. Evit ar bremman ez goude ez eus dioudroyen. An inig gentan, emañ o vont da, emañ o vont da labour, pe un droyenal ar veret a liez e bro benet gant ez mui mon er bremman pe bont gevor. Skwer, ez an da labour. Troyen nou al, ma ar verfet ar bremman di war le vezon ar galleg ar c'houlenn an amzer dazon pe bont ragor. Petra a ri hiziv, petra vo gret ganit hiziv, penaos etre meno an traoù, la varout a rin dezhañ, daou e vo dim komz eus se, agal. Ouzpenn-se, an droyen beteg ma a c'houlenn atav an amzer dazont pe bont ragor. La bourrad a ran beteg mambo e chuet, aneket beteg mam befe e chuet. Mar komzit eus an dazont, komzit en dazont. Mar d'or bet plijet gant ar video se, lezit ul like hag un eveziadenn dindan a ranit ar video. Ha el gevar, ha na zizonjit ket brezhonegan.